Yo, Nganjuk guys. Kali ini The Truck mau ke air terjun Sedudo. Di mana? Daerah mana? Daerah Nganjuk. Kita berangkat pagi karena menghindari hujan. Baru di pengantin baru. Membernya The Truck. Oke, let's begin our trip traveler with us. When I coming home tonight, we're living quick in the world, gotta get it right now. We only need the two. Mbak, dadah Mbak. Halo. Tos karewel prei kanan iki. We got love, love. I need only you here with me. You wanna get close to me? Why don't you do it right now? Sekarang kita jalan kaki menuju air terjun. Air terjunnya udah kelihatan sih. That we should be together. It's heavy weather. We're heading for tonight. You better take what you can, cause the time is right now. Hey, what's up men? Traveler kali ini ada di air terjun Sedudo, Nganjuk. Yuk kita ikuti perjalanan. Sekarang udah sampai di bawah air terjun. Got love, love. I need only you here with me. Mas, kenapa disebut air terjun Sedudo? Nah, air terjun Sedudo itu dari singkatan sing mendudo, artinya yang menduga. Kalau yang di bawah air terjun ini ada air terjun Singokromo, artinya sing orang kromo. Nah, cuman sumber sejarahnya belum kuat, itu mungkin dari sebatas mitos ya. Nanti coba kita gali lebih dalam lagi, kita baca-baca di sejarah yang ada di sekitarnya. Pemandangannya air terjun. Kira udah lebih kayak payung.